Puilano hambai chini media takhuk songno tai joto naitongnai joto lukurokno. Tini Mandai Pulinpur mo ani constituency area o no, Don Chakma to Hodrai da. Hodrai para o kaisa onek bisi romwi borokni kaisa dabi tongmani je o je kamini lama prai 1.36 kilometer hai obo, oboni length kabo. Obo borok onek din romwi borok sai phaimani, hwnkhe election ni swkango borok ano saka. Election ni pore borok ano koyek bar samani pore tini jora kaham mankha chini Teliamura executive, PWD, executive engineer, SDO khlainai chwng o jaga joint visit khlaikha. Tai chwng o jaga ni tam tam problem tong, face khlainai jeto jeto borok nangmani, accord jon nangmani, aborok jotono je parani bororok jotono agree wngmani poreno tini chwng o jaga joint visit khlailaikha. Tini o khlaimani yagulo abono chwng asa tongo je omo koyek dini bisingo ba koyek masni bisingo omo khlai rwjaknai, apatot tabuk pillar rok rwjaknai. Twrwk twrwk mo hai kheno chini kwbangma kamini lamarok kwbangma chayarok tongo. Hoito agini din rogo nangwi tongmani yagulo phano nangmani jagao ba nangmani borokni thani o sajakya phano wngwi tongmano. Jai hok, tini abono ang bwskangni salogo teibo mo hai teibo lamarokno chwng cherwi nailainai je mansak lukurokni bagwi bo jaga thangwi bo jagani chwng tubui mankha khe chini lamarok, kamini lamarok ontoto pokhe maya maya hinphano chwng lamarok, twirok, current rok phano chwng bahai khe lukurokni thani o chwng nangmani jora twi chwng rimya phano je chuksak chwng khlainani bagwi maikhe chesta khlai tongo ba chaitogwi tongo tei bwskang salo bo chaitogwi tongnai. Hambai. Dangaima dangaiphani simi chibrwi mwtai khlaijagwi phaimani tabukbo joto raida gosiwino bisi brum brum hohom dodom khlai palaijagwi tongo. Chibrwi mwtaino rwksawi hasteni joto lukurokno hamjakma khulumma yapharo Tripura Tiprasa amchai sak baithang naikoljak hangkor nokni bwkhaktwi. Tini hai kwthar sal jotoni bagwino kaham tongthun tei hamari tubuthun. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.